Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kitabo hingke ang sairek time phaija kheto iko dalo kholna boga hari buisu ni dina dalo kholmani video tini se upload khlaisu iko. Tabuk tini somoyo khumro banai thok khlai barjak ko thaijok rok thaijak jin nokhlawo iko tok bothok najak ajagawo no khumni moduna nai jatok obo tabuk tini jorao ko ma tok rok bothok rok soi buti rok khlai busa khumpayo. Kaisini bari iko dalok rok basai toroi tongbai kha iko khumtoi abo haino barai naithothok ungoi tongjak motom jip jip phungo hongke baro. Dili no phungo ang kholoi kanobono. Yang tongo moso chikon thaijak iko chin nokni taklai mosoni moso chikon thai tongbai kha iko omorok kaising bajani moso rok paijaya omorok no khagoi chai tongo tei iko yango chakmora bo thaijak iko ang kaimani obo toroi tongbai kha. Tini hingke hari buisu dalok jama din thabusuk bulai kuli kuli rok tongjak oborok no kholoi nanai ke omono hingke besani biti hino iko omoni mungta mang saimanya obo kholoi mix khlainai dalok rok joto dalok no rinai. Gite thabusuk kaimani iko bulai bo kuli kuli ungoi tongkha. Tabuk oro hingke iko jeta ang dalok kholmani joto potre pot. Oro o ang 60 ta total mane 60 ta pot jat dalok kholka tamtamo tongnarok no phunuknai iko nainai di usundui dongkloso thaijok okha orai pacho hono khe elencha ketei okha kengkukai samsata tarpore tongo thakti bosok okha basok okha dalok sa bel bulai ketei okha moso bulai tei tulsi kosom okha khumtuk omoni jabrani mungkheng manya. Kitabo oro tong tebo kubangma potre potong ang asang mung no sawi mandia kitabo iko ani dalok songoi se munoi paikha phungo datino dalok bai maijai paisinai. Hingke iko goyang bubar barjak naithothok goyang bubaro biyak modu nai tongkha iko tabuk jorao modu rok bo nama somoi modu nabuhi tabuk biyak rok bo khumni modu nama jora potre pot bolong no khum rok barai motomoi tongo. Tuini somoyo belai no tongthogo bolong rogo beraikha hingkhai nokbar kwchang sip sip tei salo hingkhai satung bo tungo satung tungmani bo jora iko khum rok bo naithok naithok baroi tongbaio iko naidi busachi naithok naithok khum bar tongtabio jatre jat khum rok bar tongbaio tei tok rok bo phungo kungkila rok phai pung tongphaio ang jephru video khlaio phruno boni khorang rok ani video o kaoi tongo kungkila khorang kenaro khlai mankha na tini video asukjak hammbai khe naitong.